There are 640 muscles in the human body, and the following is a list of all the different muscle types in the body. Adductor digiti minimi for both the feet and the hands. Abductor helicis, abductor digiti minimi, both the feet and the hands. Abductor helicis, abductor hallucis, abductor hallucis, abductor hallucis, abductor pollicis brevis, abductor pollicis brevis, abductor pollicis brevis, abductor pollicis longus, abductor pollicis longus, abductor brevis, adductor hallucis, adductor hallucis, abductor hallucis, adductor longus, adductor magnus, adductor pollicis, anconius, articularis cubiti, articularis cubiti, articularis genu, eripigolaticus, eripigolaticus, Jordanicus, auricularis, biceps brachii, biceps femoris, brachialis, brachioradialis, buccinator, bulbo spongiosus, constrictor of pharynx inferior, corrugator supercilii, cremaster, cricothyroid, dartos, deep transverse perineae, deltoid, depressor anguli oris, depressor labii inferioris, diaphragm, digastric anterior view, erector spinalis, erector spinae iliocostalis, erector spinae longissimus, extensor capi radialis brevis, extensor carpi radialis longus, extensor carpi radialis brevis, extensor carpi radialis longus, extensor carpi ulnaris, extensor digiti minimi hand, extensor digitorum hand, extensor digitorum brevis foot, flexor digitorum longus foot, flexor digitorum profundus, flexor digitorum superficialis, flexor hallucis brevis, flexor hallucis longus, flexor pollicis brevis, flexor pollicis longus, frontalis, gastrocnemius, gemellus inferior, gemellus superior, genioglossus, geniohyoid, gluteus maximus, gluteus medius, gluteus minimus, gracilis, hyoglossus, iliacus, inferior oblique. Lateral cricoarytenoid, lateral cricoarytenoid, lateral pterygoid, lateral rectus,
latissimus dorsi, levator anguli oris, levator anguli oris, levator anicoccygeus, levator anicoccygeus, levator aniiliococcygeus, levator aniiliococcygeus, levator anipubococcygeus, levator anipubococcygeus, levator anipuborectalis, levator aniiliococcygeus, levator anipubococcygeus, levator anipuborectalis, levator anipubovaginalis, levator labii superioris, levator labii superioris, alique nasi, levator palpebrae superioris, levator scapulae, levator veli palatini, levatoris costarum, longus capitis, longus coli, lumbricals of foot 4, lumbricals of foot, longus coli, longus capitis, obturator externus, obturator internus A, obturator internus B, omohyoid, openens digiti minimi hand, openens pollicis, orbicularis oculi, orbicularis oris, palatoglossus, palatopharyngeus, palmaris brevis, palmaris longus, pectineus, pectoralis major, pectoralis minor, peroneus brevis, peroneus longus, peroneus tertius, piriformis A, piriformis B, psoas major, psoas minor, pyramidalis, quadratus femoris, quadratus lumborum, quadratus plantae, rectus abdominis, rectus capitis anterior, rectus capitis lateralis, rectus capitis posterior major, rectus capitis posterior minor, rectus femoris, rhomboid major, rhomboid minor, risorius, salpingopharyngeus, serratorius, scalenus anterior, scalenus medius, scalenus minor, scalenus posterior, sapedius, sternocleidomastoid, sternohyoid, sternothyroid, styloglossus, stylohyoid, anterior view, stylopharyngeus, subclavius, subcostalis, subscapularis, superficial transverse, perineae, superior oblique, superior rectus, supinator, supraspinatus, temporal parietalis, tensor fasciae, tibialis anterior, tibialis posterior, transverse arytenoid, transversal spinalis multifidus, transversal spinalis rotatoris, transversal spinalis semispinalis, transversus abdominis, transversus thoracis, trapezius triceps, vastus intermedius, vastus lateralis, vastus medialis, zygomaticus major, zygomaticus minor. Hand muscles: adductor pollicis, adductor pollicis brevis, flexor pollicis brevis, flexor digiti minimi brevis, adductor digiti minimi brevis. That's on the right. And then opponens digiti minimi, opponens
pollicis, that's on the left. Adductor pollicis brevis, flexor pollicis brevis, flexor digiti minimi brevis, abductor digiti minimi brevis, opponens digital minimi, opponens pollicis. Clockwise. Extensor hallucis longus tendon, tibialis anterior tendon, deep fibula, peroneal nerve, medial malleolus of tibia, tendinous sheaths, medial branch of deep fibular peroneal nerve, extensor tendons, extensor expansions, dorsi digital branches of deep fibular peroneal nerve, lateral dorsi cutaneous nerve cut, extensor muscles, fibularis peroneus tertius tendon, fibularis peroneus brevis tendon, inferior extensor retinaculum, lateral malleolus of fibula, superior extensor retinaculum, fibularis peroneus brevis muscle, extensor digitorum longus muscle and tendon, fibularis peroneus longus tendon, peroneal nerve cut. Occipital frontalis, temporalis, procerus, orbicularis oculi, levator labii, superior aliquae nasi, orbicularis oris, masseter, depressor anguli oris, mentalis, platysma, depressor labii inferioris, levator anguli oris, buccinator, zygomaticus major, zygomaticus minor, levator labii superioris, occipital frontalis, temporalis, procerus, orbicularis oculi, levator labii superior aliquae nasi, orbicularis oris, masseter, depressor anguli oris, mentalis, platysma, depressor labii inferioris, levator anguli oris, buccinator, zygomaticus major, zygomaticus minor, levator labii superioris, occipital frontalis.